ya go phekola family ya gesho e tsang go tlalea ngwana bona ka moria dilo tsa ngwana di buileng di thomileng go ba le tšhetšherekano ka lebaka la gore ga go gogišano ga botse ka gae ke be ke kgopela gore ka gore ke sontaga meloko e mengwe ya ga Mashilo ba swanetse go ya mmerekong ke kgopela gore go tloa go fiwe Mashilo di-certificate tša gage ba ka gae ba sa le gona ba lebeletše se sengwe le se sengwe re tla re kgonang go tswela pele ka mmereko wa badimo a lailwe a filwe di-certificate ke na le probleme le bomagolo ba gore ge koša ema bomagolo ba phatlalle ba bangwe ba ikua gomme re tle re boe re sa metsing seo ke sešupo sa gore go ya metsing a go bohlokwa gobane ge bomagolo koša ema bona ba ya metsing so maabane re šetse re bina koša re le 8 so ke nto ke le botšang ke re nna koša tlamolola program ka mokibelo ona o ge magolo e le gore ke a tseba gore o bieiba jwang a ke tlo ya ga gago nna o re yao ke no le botša magolo maabane ke šetse ke bina koša ke ne ke nno šuka re le banna ba ba 5 so ene ke ebinne le banna ba ba 5 so ba bangwe ba e leng gore bona ba tswere ge letšatši le subela ba tsamaya ene ga gape bona ba tswere ge go gorogiwa ba tlo nyaka go biniwa bošego le tlo togoroša magolo a se gore ke tlhoka mmerekong ka o dirang ge lena le goroga o e leng gore nka palela ko go dula gae ka bereka balwetse no ke tlogela balwetse ene ke tlogela tšhelete gae morago ke tla košeng so ke no rela dilo tse di riwang košeng matšetšeng ke no di lebelela fela le tsebe gore o molemong sa siriang a tla tšee maikarabelo a sona a go sa le bohlokwa ba re santse re metsing mo ga Mashilo a re tlo ya metsing ro bina koša fitlhelela e tšhae cause ge go emiwa ba ya go nwa metsi so ge re ya go nwa metsi cause ba nwele Mashilo shu a re molaeganyane rena ke kgopela ba tla ba mo fe certificate tša gage di kae di-certificate tša Mashilo ngaka Makwena la ya Mashilo mo wa tseba mo bophelong a go nyake o lae motho o fe motho maele a ba fela motho ga o bona gore o ka re mmoditše mantso gantšhi a go kono mo lebelela and then go la nto ngwe le ngwe e tlo diegang go yena santse a tekemela a sekala ka baka gare ga bothata a boa re baba no ke kgona go bona lo tšintšhi kudu di-tricks tša lena ke a di tseba ba bantšhi mara program yona ko e tlhatlhamolola ebile a ke re bana yeo a ke re bana le botša ke nna kore ko e tlhatlhamolola koša ke bina ke nna ke bina ngwaga ka moka ke yang ka ga bolena so ke nna ke tsebang gore ke tlo ya mo le mo le mo le mo go ntse le re bina se go atonya batho ba bona mo gongwe ba gae o ka se tsebe so re bina so ba bang ba tsileng Pošia ke kgopela o tekene magolago so Makwena la ya magolo mo batho ka moka dumelang ye dumedišang mo dingaka Makwena ga ke kereng ke tlo fetiša di-certificate tše tša Tatane Norman Mashilo ke swere certificate sa go bontšha gore o tshwasitše sepostolo se ngwadile gore Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Tatane Norman Mashilo matsogo. Baroka presents certificate of recognition, excellence, superior performance and accomplishment. We proudly convene upon Tatane Norman Mashilo, admission date 13 May 2023, graduate date 10 October 2023, homecoming 9 June 2024. Tatane Norman Mashilo has accepted by Professor Donald Murem and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Inyanga and Mishakho Trambitas, and I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. So, sign again, Professor Donald Murem Mazo.
Sejong Mhlabuhlangene School of African Medicine, registered under Act of 71 of 2008, African Doctor, Inyanga and Divina and Sangomas. This is to certify that Mashilo Tatane Norman has been accepted by the Committee of Mhlabuhlangene Hair Policy of Republic of South Africa and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Inyanga and Umhlahlo Trambitas, and I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. Also, mo ke se re tlo jaba ka code of conduct ke maitshwaro a ngaka ya nnete mashilong ka se go lae ka ona melao ye ke ya go laya ba re ngaka is not allowed to drink alcohol ba re ngaka ga e nwe jwala ba reng ngaka e nwe jwala ngaka mang ngaka Mashilo a nwe jwala ya re nna sa bua nna Mashilo jwala ke sa bua ani ke Ngaka must always and show give respect regardless of age. Ngaka is only from Pesa Winjo Mutumukai. Ngaka should never inherit the behavior of promiscuous. Ngaka Ngaka must never speak ill of any other belief and must be very well spoken all the times. Ngaka must always refrain himself from fighting. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in his community. Ngaka must be truthful all the times. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must avoid being the cause of conflict between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share information discussed in his consultation room. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Ngaka must always respect himself. Molayeng bo magolo mangaka ya a ke le dumediše setšhaba ka moka ba ke sekwasela a ke le dumediše setšhaba ka moka ke dumediše mangaka gešo Thokoza prof papa go lebo ke fele ke dumediša mara wena ke a go tshela a ke go tabe tate awa ke go bone le gole wa bolela mo ke ngaka mabogwane go tšwa lefatshe la keremo wa nkwa Mashilo kua ga bongaka Makweng mogala bja gešo ba re ke tatane nna ke tlo go laya ne o tetaile o a tseba re ile ra go botša kere gore o tlogelane leng le jwala ya serang go tseba wena gore o re tiša monna gešo kokela setlhape se tie a re sa nyaka go bona o swere le botlelo a kere ge re ka setšhaba ke kae moketse setšhaba sa motenelten ge le ka mona a swere le botlelo le moitieng ka maswika le metse ka maswika le moitieng a tšhabeng le molelekiše le be le kene nae ka molantompeng re le lokolotše mogalabe o di a tšeo di tsebang a kere tšeo sa di tsebeng o di tlogele ke reng ke dietse ke di tsebang se ke sa di tsebeng ke di tlogele anki tobela tobe tlantlagane ke mophelele ya bokolo tobe ngaka mogerako wa lebea nna ke tlo go laya ke tlo go eletša gore go tseba wena bolwetši bo tseba ke mong tsela e boima e tseba ke mong o ile wa moremi o bajwa o boile o fodile a ba tsene ba bajwa tlo tsena ba bajwa a ba tšo ba fodile ke mantswe ko o fang ona tobela ga ke le lebogeng mantšwe a mabotse a ba boditšeng Mashilo Mashilo ngwanaka wa tseba o tlogetše bjala ene le nna ko go bone gabotse gore o tlogetše Mashilo a sana bjala
Mashilo ke ngaka batho ba Dennilton o tlile gae a tawa Mashilo o fodile ba swere ke modimo mong wa go nwa bjala modimo ola o mo tlogetše go šetše wa go se nwe bjala Mashilo wa se bona setšhaba se se tlo go thekga ke ya go kgopela ke tšhaba sa gago se ba tlo bonang ka nnete gore o botlogetše bjala na Mashilo ke ngwana bohlale go dutse le yena a bolela o ka se re motho ba enwa bjala o le maele mo bo gore maele a gagwe o tlo a tšea go le motho wa go kwa mare go se motho wa go kwa o ka se a tšee o ne dika le diena batho ba Dennilton re di tšhišeditše ngaka ngwana go rata go epa dihlare ngwana o bo gore o bohlale o tlo le fodiša lena ga le nyako go bona mohlolo tlang go sasa se ka ba la tlogolela tla le ya ditaolankere le tle le bone Mashilo re ke ngaka le mo hlokiše nako ya go ratšwe ka keipe le tlo mmona Mashilo o tlo lalago family ya bo Mashilo re a leboga go kgotlalelana le lena gare ga mathata e seng ke re lebitša re re Mashilo šulo kua tseleng o swere mapotlolwana go fitlhela ebile Mashilo e ba motho nna ke a leboga bo magolo la e bona ye tsela ya Mashilo ebile le kgone o gorogile be le raka se tlogela gore wa batlo moraka thasong Mashilo ile a le makatša tlogela boalankere ga re itele Mashilo matsogo ke itele ba ka lapeng matsogo ya go lebogiša Mashilo age o šhalo bereka mona ya a ke leboge monna Mashilo monna bohlale wa ga lapa la gagwe monna o bohlale ga go le ngwako o ka o wagang o tagile perepere wa tsoga wa ba ona o tlo wa mehleng o ngaka Mashilo lebelela gore ke ngaka tše kae di phelang di tagilwe di phumeletšeng o lebelela gore ke ngaka tše kae di sa nweng jwala di phumeletšeng ko go motle gago Mashilo mo bongakeng a go ne nto thata gobane wena ka bo wena ke wena o tlo re bontšhang gore bophelo ba gago o nyaka gore o be bo bothata go fitlha kae ke fela ke ganana le lentso la gore ba re lethasane ngaka e letswaletše a e gona ntong a e gona ke ge lethasane le palela ke taba tša gago ge o le ga moremi ba re tithute ditaola o sae hlapiša molwetši o sa mo hlapiše o ria tšeo di riang tšatši le o goroga go sa sa molwetši ga kokota o re diphekong ke bona leswiswi ba gae a ba tsebe gore leswiswi ke eng wa ba botša ge ba etswa ba rego ba motswaletše a e gona nteng go ne batho ba go senya ke thuto ene go se ne thuto o ka se tsebe selo mara go o kry-ile thuto go ne se o tlo se tsebang o tlo re ga motho wa kokota mola wa tseba gore ge ke tšholela dipheko ke tlo mmotša ka reng nna Mashilo mantso a ka šia a re tlo galana le wena gantši no ba ka gae mmereko lena a se go galana le Mashilo lene mebereko mentši santše le bereka mo maphelong a lena Mashilo ko mogolo kudu gore a ka tswela pele a galiwa mehle le mehle Mashilo ke nako gore a gale bana ene jwala ga go ne motho ba reng o nyaka pheko gore bo tlogele gobane a ba go bofelela bona mo matsogong ke bonwele kudu nna jwala ke bonwele jwala nna ke a botseba jwala mara ke ile ge ke gahlana le mosadi ka 2010 a mpotša gore o kgetha nna goba o kgetha jwala ka botlogela ka 2010 a senke ka nyaka setlhare sa go tlogela jwala ke bonwele kwa tsebe ke le ngwana ande ke kgatlha ke tše bana ba di dirang so le wena Mashilo ge e le gore o nyako botlogela a se phošo potšišo ke gore ge ngwana geno ga a ka ba jwa go batamela lehu wena tšatši le wa botagilwe ngwana ola ge modimo a ka mogopola tlhokofala wena o tsebe gore o tla bo bolaile ngwaneng o santse o tsebe gore go thoma le kgono bophelo ba batho o ka mogare ga matsogo a gago so ge wena o ya go šala o tšea tsela tša gago
na re gona mashilo a re gona re ge o sepela batho ba modimo ba ile go te thabela kua dithabeneng ba tingwetše ba lapologa mo ba beng ba bereka gona wena o ya o ba profit e ba go iteile monna a re gona gobane batho bane ba ile go thaba a ba ela diprofito ba nyaka diprofito ba tlatla dintombašedi mo metseng di tletše ge batho ba ile mmolong ba tswile le batho ba bona a ba ile gore mašilo yo ba profita ngwako o la kwa go profita batho tene ba ba sepelang tseleng ba emele ba nyaka maele go wena o ba fe maele so mašilo bongaka a bo fele mo bongakeng re a ithuta ka mehla le ka matšatši nna le nna ke le so go sane le ke dithutang tsona mo bongakeng a o tlo lata dilo tša go se tsebalege wa di bea ka molantompeng ke tla di a bolaya family ya geno e le ge o re o nyaka batho ge o ka lebelela batho ba bantšhi ba nyakile go dithuta matšwa kore ba ile ka mo le ka mo ebile medimo wa bona bontšhi ba ngadile ba spetse badimo so nte nna ke go kgopela mašilo kgetha gore o nyaka go bereka eng batho ba kgethile bo makwentši bale ba teperekela ka batho ba fokolang megopolong bongaka phayane ba teperekela ka matšo o kgethile mara o se ka re go bona bereka ka matšo wa re le nna ko go bereka ka matšo a o tsebe gore go bereka ka letšo mola go motšere mengwage mekae a kgatla dihlare so wena mašilo o swanetse o tsebe gore modimo o go file mahlatse gobane ka gare ga bongaka ba gago o ne le sekolo ka gare bongaka ba gago a re gane a bo sepelelane le qualification ya gago but o ka di berekiša ka moka go ka ba monna o bohlale ge o ka ba monna o bohlale ko wa gore ga a tsoga a gopole gore ke ne setlogolo ene setlogolo ge se ka mpona ke dirile phoso na batho ba mo metseng ba tlo reng ka nna malome wa gage bongaka o ka se bokgone o sene mosadi mašimo o ka mokatana monna wa ria ka mokgwa o riago o ne mosadi o nyaka mosadi gone mosadi wa nyaka monna mo gone mosadi wa nyaka monna mo le tlo bola ko go hlapa ka dipeka mena fela ba hleka disondeza melomo monandi le phura le tlo bala tsomela gomme banna šiba a le nyake go ba batamela batswadi ka magaeng monna o nyaka mosadi a nyake wa go bapala ene mosadi o tlo re thuša ka go kgalema gobane ge mašilo a etswa tseleng ba tla re ga ba yaka kua ka moreng mašilo o tla ba tseba gabotse so re kgopela re mašilo monna gešo re tlo go rapediša modimo wa go thuše o kry-e mosadi then mašilo nna ke a go kgopela o šala o hlompha ba geno goba ngaka a se gore kgoši ka mo goba ngaka a se gore molaodi ka mo goba ngaka a se gore o feta bo abutiago goba ngaka a se gore ge bo abuti ba go kgalema o ba tshepiše gore o tlo ba foša ka matšo a tlo goa tseleng matšwanyana wa gago ke na le family šile mašilo a go le bophelo ka lapeng la bona a go le nto e lokang ka lapeng lele mme o be ba mo foufaditše mme wa le mo o tlile kua ka mo alafa a fola le le tee leihlo le a bona go šetšile le tee le nyaka wena gobane mme wela ke modudi wa mo tate šuno ena ga a le bophelo ka lapeng la bona go berekile molekwa gore bona le ngwana bona go tsoge diphapano tše dintšhi mo e leng gore tate ke gala ema nyakana le gore a ka thuša ngwane jwang mešate wa tswa dikerekeng wa tswa a go ne nto e lokang goba lelapa lela ba le eteletše pele nna ke kua ga matlala wena o mo denelteng ba tlile go phekolwa ka mo lapeng la geno go le gore pholo ya batho ba e ka mo gare ga lapane
mme o fepa ngwana go sho o dula le ngwana go godisitse ngwana go a dula ka lapeng la mme go le gore lapa la ga bo mme ga le gona gobane kua ga bo mme ba hirisitse batho lapa la ga bo mme le santse le tsoge tate le yena santse a be le mosadi le le mosadi tate le khawane le mosadi gore le lena santse le thuše le be le mosadi gora le tene le thene re ne bothata ba gore go nyaka ga basadi ba babedi le wena matlala go nyaka ga mosadi magagesho a go thuše sele go lla le dutse ka gae solanka le pheta ditaelo le ya dinokeng ba fela ba rone thobolosi le fa space la idumelela ene mashilo mosadi o tlo mo kry-yang o se ka tla mosokodiša ke nagana gore nna mashilo ke boletse le wena ye nngwe ye ke tlo e bolelanši ka molandombeng a ke nyake go bona go le di-mt jajile ke goamo a ke re go boletse re wena o sana bothata ba mashilo no ba bo boteng a telele a arogane a tshwenye motho a utswetse motho bothata le botlele a ne lo tsentšha ka se go tshwene ka lo tsentšhe mashilo go ka mmotsa re dirang ka gore a ba o tlo e dira a ne bothata bo bogolo e no ba le botlelo mara nna bole ka motswadi ke a tseba gore bophelo ba mohuto bo gona ene motho o kgona go ba go bona mashilo monna gesho itswa fawe šiela beng ba majwala banwe ba e leng gore le ge ba nwele a ba tshwenye motho a re gane le wena le ge o nwele a o tshwenye motho bothata ba gago no ba go nore go o nwele o nyaka koša o tsamaya o opela le tsela tše jale wena le golela a ke sa nyaka go go bona o nwele ene ke leboga gore ga o sanwa ba femedi mashilo sho a ne molato mogaleng nna ke dutse le yena ka gae ke dutse fase le yena ka bolela le yena so a se gore ka mogare ga lapa o mashilo a ka se be le diphoso ke kgopela ga e ba le diphoso ba femedi ke kgopela gore le seke la mojela bogale dulang fase le boleleng le yena ene ga a le palela le mpitše mashilo nna le yena a se gore ge ke mogorošitše re tswane nna le mashilo ke sa le papage wa badimo e le ne bothata lampitša ka mogae ka tla ka dula fase le mashilo nna le mashilo ra fana dikgalemo mo re fanang gona mashilo a šaa a le gabotse ka mogae ene mashilo ke kgopela gore le mofeng supporto mo go mmerekong ene ke duma gore le qualification ya gage ke sa bušeletša e bereke o artisan ne santse e bereke a qualification ya gage so mosadi shu ga monyaka artisan ngaka shi yona doctor ka mangwalo ebile shu yena o le ntomba o dula ka gae mara re nyaka mosadi ya nnete a re nyake o le yang go thušana go go kukišana mabotlelo ke nyaka mosadi wa nnete a tlo kgonang go hlokomela ngwakola badimo a tlo kgonang go hlatswa diaparo tše mosadi wa go tseba kilelo mosadi wa go tseba go bolela le monna mosadi wa go hlompha bageno mosadi wa go tla ka mo a sa tlela jaaka mashilo a tletše monna a tlile ka lerato o nkwela ke re mashilo ya ke kgopela gore mashilo ka mogolo o bongwe o tsamaya o yapa dihlare o ye dihlareng ka mogolo o bongwe fela o tutulela diphekong tša gago tutulele diphekong tša gago mashilo bana ba geno šiba ba tlo goroga ke kgopela gore o ba thuše ge ba goroga letle le ba goroše mashilo le bona ba bona le jale ka batho ba se ka kry-a ba goroga ba ne ba nnoši ya family ye taba tša gona ke tše thata mashilo mara ke tlo dula fase le wena ko go botse gore go diragalang go na le dilo tše di sepelang ka mola lapeng la mme be di foufaditše mokgekolo e le gore badimo ba gana ke di bolela mogare ga batho gobane ke badudi ba mo so gone bale ke tlo nore ge re ya ka mola re ya go khutša ke re batho gale ba enwa metsi nna re sane jale rena re ya go nwa metsi mola be re duletse di-dasta ke re mo re bina so re ya go nwa metsi rena mola ge re boa mo re ya tšhaiša o bone ge re boa mo re boa re le few
ba bangwe ba tla be ba tsamaile goba ba bangwe ba go ba le dikoloi ba tla be ba le dikoloing tša bone goba ba bangwe ba go ba le disiti ka baseng ba tla be ba dutse ka dibaseng o nkwa gabotse a re o boa re feletse o lebelele nto ko go botsang yone ke a leboga re emetseng ba bešwa reng ka mola re boleleng ke kgopela ba ga bošielo ba ntšhe